Ku pa kuminsá formadornan a informá e des mi sigui konferensia nan a informá ku nan no ta kla ainda nan haya awor mi a komprendé te mart diestres segun mi. Honestamente mi ta haya esaki un situashon hopi difísil pa Aruba awor aki nan ta kasi diesun siman ku Aruba a bai urna elektoral nunka antes a tarda asina hopi pa Aruba tin su gobièrnu ke men esei mi ta haya ta algu hopi difísil. E ta hasi gobernashon tambe kada biaha mas kompliká. Ke men mi ta spera di bèrdat ku nan keda kla i promé ku diestres di mars, mi komprende ku ta máksimo diestres di mart, pasobra ku Aruba mester di su gobièrnu. Ku mi ta di akuerdo ku no òf no, pero Aruba mester di su gobièrnu pa por goberná e pais. Mientras tanto, klaro, lo nos sigui goberná e pais mas mihó ku ta posibel, pero e no ta mes fásil. Esei ta unu. Dos, mi a tuma nota di e tema di staatssecretaris. Mi tin ku bisa ku wak Hulanda konosé e instituto di staatssecretaris. E ta bo tin e minister i un parti di e kartera di e minister ku ta muchu pisá, nan ta delegá e ora na un sekretario di estado, manera den kaso di asuntunan di Reino, bo tin un minister ku tin Koninkrijksrelaties, pero bo tin un staatssecretaris ku tin, el a haya ful e kartera di Koninkrijksrelaties. Dus komo pais Aruba, si bo tin ku dila e ora ku un hende na Hulanda, bo ta dila e ora Ku e staatssecretaris, no ku e minister. E minister no ta, ni ki bo puntr'é, e no ta kontestá bo tòg, bo tin ku deal ku e staatssecretaris. E staatssecretaris ta un posishon polítiko, meskos ku e minister. Parlamento ta apunt'é i parlamento por kit'é, ku moshon di deskonfiansa tambe. Asina e ta na Hulanda. Aki na Aruba nos no tin staatssecretaris. E no ta ankrá den nos leinan. Loke ku tin den nos lei ta un referensia na e palabra staatssecretaris dos kaminda. Si mi no ta era artíkulo Romeinse dri, zeven, des tres, shete òf ocho, un di dos e ta, kaminda ku ta referí na un staatssecretaris, pero esei ta un eror. Pasobra den promé instante, tempu ku nos a traha nos konstitushon na aña 85, e idea tabata ta pa bin ku staatssecretaris ku por kompartí e peso di e trabou ku e minister. Pero e tempu einanan, e tempu e partido avp a kritiká, pasobra ta mep a bin kuné, nos bia na e 85, anto nan ke men ata mep ta krea posishon pa su hendenan, Avp a sak'é for di e konstitushon. Pero, den esei nan tabata un poko slòrdig i den e artíkulo aki ku mi ta referí na dje, e palabranan wòrdu saká afó, el a keda aden pa dos kaminda. Anto e artíkulo espesífikamente ta dil ku e posibilidat ku parlamento por hasi pregunta na un staatssecretaris i ku staatssecretaris tin ku kontestá. Pero dus no ta pará ankrá. Ki ora bo tin un staatssecretaris, kon e ta hinká den otro, kiko ta su responsabilidatnan, ken ta apunt'é, bo sa kosnan asina. E artíkulo ei tin solamente pa minister, gobernador i parlamento. Ke men, nos no konosé e instituto di staatssecretaris den nos leinan. Pa bo bin kuné bo tin ku kambia konstitushon. Pa bo kambia konstitushon bo mester dos tersera parti di parlamento, ku ta 14 voto. I awor mi ta kambia mi pèchi un ratu pa bo komo frakshon di mep. Fraccion di mep no ta bay di acuerdo cu algo asina, ke men bo no por cambia'le den constitucion. Pero having said that, no ta kita fo cu manera señor Eman a bisa cu e ke bin cu un tipo di staatssecretaris. E por bin cu kiu ke kier, e por yam'ele con ke kier, nomas e no ta un staatssecretaris cu tin e autoridad cu nan tin por ehempel na Hulanda. Ke men ora e ta bira un tipo di mini minister, bo ta paga un hende hopi placa, bo ta dun'e cierto tareanan, pero e no tin e autoridad ke por enforce. Dus awor mi ta comprende cu el a bisa cu nan ta bin, e otro formador a bisa cu nan no ta bin. E ta un bruha manera un boli hilo.